كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Ва тахана бабу ла ду вай дуьйцуш дерг. ТӀаккха кхунах ла нафияту лил джинс олу цунах. ТӀаккха ла нафия лил джинс. Иза предлог общего отрицания или предлог общего, или предлог родового отрицания. Иштта маьӀна доккху цунах. То есть полностью цхьа хӀума ахьа и ца хилар билгал доккхучу хенахь лелош долу ла ду-кх иза. Муьлхха цхьана хӀуманна тайпа иза отрицать дечу хенахь, и ца хилар билгал доккхучу хенахь лелош ду иза. ТӀаккха хӀинца и ла нафияту лил джинс, иза исман тӀедогӀуш дерг ду вай дуьйцуш дерг. Глаголан тӀедогӀуш дерг дац вай дуьйцуш дерг. ТӀаккха иӀлам, хаалахь боху цо, анна ла тансибу накират. ХӀокху ла ан-нафияту лил джинс, цо тансибу накират. Накират, то есть неопределённое состояние яра, неопределённый йолчу йолчу исманашна, накира йолчу йолчу исманна хӀун до цо? Насб до. ХӀара цуьнан хьукм ду-кх, насб дар. ТӀаккха рафӀа ца до цо, джарр ца до цо, цо деш дерг хӀун ду? Насб, насб. Ан-накират, накират хила деза. Цу лан тӀаьхьа догӀуш дерг накира ца хилчи, маӀрифа хилча, масалан, насб дийр дац цо. Масалан, накира хилча муха хир дара? Ла раджула фид-дари, ла устаза фил байти, масалан, фил мадрасати. ТӀаккха ла туффахьата фиш-шаджарати. ХӀинца ла туффахьата, ла раджула, цигахь насб дина вай, хӀунда аьлча раджул, туффахьа, уьш накира долун дела. Накира доцуш маӀрифа хилчи, лар-раджулу аьлла, дамма тухур дара. Цундела накира аьлла подчеркнуть дина цо. Би гӀайри танвинин, танвин йоцуш. Танвин йоцуш хуьлу иза. ХӀокху метта цо далийна масал ду. И сразу и масал царний практиковать йо правило цо юьйцуш. Ла тансибу накират. ХӀинца эцу лано лам нафия лил джинс. Цо накиратна насб до боху. ХӀокхахь гуш ду вайн ла раджула фид-дари аьлча. Насб дина цо. Ла раджула аьлла. Би гӀайри танвинин, танвин йоцуш. То есть ла раджулан ца олу. Цундела ла раджула аьлла, танвин ца тухуш, фатхьат царний насб дина цо цунна. И первое условие ю. ШолгӀаниг, то есть первое условие хӀун ю, иза башаратин накира. То сразу и накират, раджул, масалан, накира ду-кх вайн неопределённый, цу лан тӀаьхьа догӀуш делахь. Цу юкъа хӀума хӀоьттича, масалан, ла раджула фид-дари ца олуш, иза ланий раджулний юкъе цхьа дош даладо вай. Масалан, ла фид-дари раджулун аьлла. И цаьршинна юкъа цхьаъ хӀоьттичи, тӀаккха лано насб дийр дац. ТӀаккха лано цхьа а действие йийр яц цигахь. Цундела цу лан тӀаьхьа догӀуш хила дезаш ду иза. Ва лам татакаррар ла. И ла цо повторяться дан дезаш дац. Юх-юх. Цхьаьза далийний, кхачам хила безаш бу цигахь. ТӀаккха ла раджулун фид-дари ва ла мраатун бохуш, юх-юх цо повторяться ца деш цу лано. ТӀаккха и ши условие кхочуш хилахь, цу лано шен тӀаьхьа йогӀуш йолчу исманна насб дийр ду цо. Кхузахь Ӏелам наха разный ю олу, цхьаболчара хӀинца раджул, хӀинца единственное число ду-кх вай, то есть муфрад кхузахь волу, Кхузахь, масалан, я мудаф илайхи дац иза, я шабихун бил мудаф дац иза. Мудаф илайхи хьадогӀур ду вайна. Иштта и ца хилчи, тӀаккха цхьаболчара лан тӀехь йолуш йолчу исмана иза мабни хуьлуш ду аьлла. Масалан, ла аьлчи, حرف نافية للجنس مبني على السكون لا محل له من الإعراب олий, иӀраб до вай. رجل аьлчи, اسم لا مبني على الفتح في محل نصب олу. Цхьаболу Ӏелимнаха хӀинца хьагучу суьртехь, Ибн Ажуррум царах ву, цо иза насб лоруш ду. لا رجل аьлчи, اسم لا, тӀаккха اسم لا منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره олий. Мабни ца олуш. ТӀаккха رجل, цуьнан грамматический иӀраб дича, اسم لا олу вай. Эцу лан цуьнан исм ю иза. Цо дайтина цунна и фатхьа. في الدار иза джар маджрур ду. Иза махьаллехь цу лай хабар лоруш ду. Тайиб, хӀинца коьрта вайна хаа дезаш дерг, уггар коьрта хаа дезаш дерг. Ахь муьлхха а цхьа хӀинца لا رجل في الدار аьлча, цо вай элира общий отрицание ю иза аьлла. Е родовое отрицание ю иза. Предлог родового отрицания. То есть полностью и род мужчин отрицать еш ю-кх и вид. Ахь аьлча, масалан, لا رجل في الدار аьлчи, цхьа а стаг вац эцу хӀусамехь, боху маьӀна хуьлу цуьнан. Я воккха, я жима, я цомгуш верг, я могуш верг, я чӀогӀаниг, я гӀийланиг, цхьа а вац олий, полностью еш отрицание ю. Ахь, масалан, иштта аьлчи, لا رجل في الدار аьлча, لا رجل а ца олуш, لا رجل في الدار аьлча. ТӀаккха цхьа стаг вац боху маьӀна ду эцу хӀусамехь. بل رجال, мелхо кхин а тегарий бу. Цхьаъ вац, дуккха а бу боху маьӀна хила йиш ю. Амма ахь لا رجل аьлчи, тӀаккха цхьа а адам дац цу чохь. رجال бохуш доцуш, цхьа а адам дац цу юкъахь. Зуда хила йиш ю цу чохь, амма جنس الرجال цу чохь цхьа а вац, отрицание полный, общий. Цунах олуш ду иза نافية للجنس аьлла. Цундела иштта хьолехь, иштта хьо ала гӀерташ валахь, цу лан тӀаьхьа деана долуш долу, цунна насб дан деза-кх исман. ТӀаккха ахь аьлча, масалан, لا مسلم خائف, вац бусулба стаг кхоьруш. То есть цхьа а бусулба стаг вац кхоьруш боху маьӀна ду иза. ТӀаккха и ши условие ю кхузахь. Первое условие: إذا باشرت النكرة. Эцу лан тӀаьхьа да дезаш ду иза и цуьнан исм неопределённый йолуш. Оккха لا رجل санна. ولم تتكرر لا, эцу лано юх-юха олуш повторяться дан дезаш дац. ТӀаккха цунна тӀаьхьа йогӀуш йолчу исмана насб дийр ду цо, кхузахь вайна гуш ма-хиллара. لا رجل في الدار. Масалан, дитта тӀехь Ӏаж бац ала гӀерташ ду вай. لا تفاحة في الشجرة. Вообще цхьа а Ӏаж бац цигахь. Иза Ӏаж бохуш йолу вид дитта тӀехь яа яц. Я кӀай Ӏаж бац, я цӀениг бац, я жиманиг бац, я мерзаниг бац, я муьсниг бац, цхьа а бац. Полное отрицание иза. ТӀаккха цунах кхийтий вай. ХӀинца и первый и хьал ду. Цу лано, иштта, масалан, لا إله إلا الله бохучохь. لا إله, لا نافية للجنس ду. Цхьа а Дела вац. Цхьа а Дела вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш, аьлла лерина ду цигахь. لا إله, то есть полностью нет божества, отрицать деш ду полностью, цхьа а шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а божество яц аьлла. Я адам, я тӀулг, я дуьхьал цӀуйш хуьлийла, кешнаш хуьлийла уьш, адамаш хуьлийла уьш, маликаш хуьлийла уьш. Наха Ӏибадат мел деш долу хӀума АллахӀ воцург, цунна отрицание ю-кх. Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а божество яц, цхьа а Дела вац, إلا الله, АллахӀ воцург. Так, цигахь لا نافية للجنس ду. ХӀинца шолгӀа долу хьал ду вай дуьйцуш дерг. فإن لم تباشرها, амма нагахь санна Цу лан сразу тӀаьхьа йогӀуш яцахь и исм, цу юкъа цхьаъ хӀоьттинехь, وجب الرفع, тӀаккха рафӀ дар ваджиб ду. ووجب التكرار, юха и ла повторить дар ваджиб ду. Масалан, وجب تكرار لا, ла юханехь повторить дар ваджиб ду. نحو, масале, хӀара масал санна, لا في الدار رجل. ХӀинца хьовсар вай, первый примерехь муха дара? لا رجل аьлла дар дарий, лан тӀаьхьа дера и رجل. Кхузахь لا رجل. Вай хьаьвсича цу юкъа и деанарг хӀун ду? Ва метта юкъа хӀоьттина иза, يعني لم تباشرها. Сразу, прямо цу лан тӀаьхьа ца йии и رجل бохуш йолу исм. Цу юкъа хӀоьтти في الدار бохуш дерг. Иштта хьолехь боху цо, وجب الرفع, рафӀ дар ваджиб ду. ХӀокху رجل бохучун цунна иза ла исман. Масалан, لا في الدار رجل эр дац вай, رجل эр ду. Цунна وجب الرفع, рафӀ дар ваджиб ду боху цо. Цо и боху дела вай дика и рафӀ цунна. ولا امرأة. Юха وجب تكرار لا ма элира цо, ла юха повторять дан а деза вай. ХӀара ла юханехьа а далий вай кхуза. Ещё раз ала, кхин цхьазза ала а деза вай. ولا امرأة. Я зуда а яц цу чохь. لا في الدار رجل ولا امرأة. Цу хӀусамехь вац стаг а, я зуда а. Олий повторять до вай иза. ТӀаккха ла кхузахь нафия ду, في الدار джар маджрур ду, رجل, цунна хьукмо ду, رجل мубтада ду-кх. ТӀаккха мубтада муаххар, тӀаьхьатеттина мубтада ду, في الدار хабар мукъаддам ду. ТӀаккха иштта хьолехьа рафӀ дийр ду цо, уже насб дийр дац цо. Масалан, ахь аьлча, لا في المدرسة أستاذ, устаз вац эцу школехь, ولا مدير, я директор вац олий, тӀетухур ду-кх. Иза шолгӀа хьал дара. ХӀинца кхоалгӀа долуш долу хьал. فإذا تكررت لا. Ла цо повторять ца дича. Шозза цо повторять ца дичи, جاز إعمالها وإلغاؤها. Цу лага Ӏамал яйта а мега вайна. وإلغاؤها, цунна Ӏамал дӀаяккха а мега вайна. فإن شئت قلت, хьайна лиъча, масала, ахь олу, масала, хӀинца цо дуьйцуш дерг хӀара ду. لا رجل ولا امرأة, аьлла го вайна, шозза повторять ца ди цунна лано. ХӀинца цу лана, цунна исмана а хӀокху юкъа хӀоьттина цхьа а хӀума а яц, и условие кхочуш а хилла кхузахь. Иштта хилчи, ши вариант ю вай. لا رجل في الدار ولا امرأة ала йиш ю вай, я لا رجل في الدار ولا امرأة ала йиш ю вай. Иштта, масалан, لا حول ولا قوة إلا بالله боху ду. لا حول ولا قوة, шозза повторять ца ди-кх цо. Цигахь لا نافية للجنس хилийта йиш ю вай, я لا حول ولا قوة إلا بالله аьлла, иштта ала йиш ю вай. لا رجل في الدار ولا امرأة. لا نافية ду. مبني على السكون لا محل له من الإعراب. رجل مبتدأ ду, في الدار, тӀаккха جار مجرور شبه جملة خبر ду. واو عطف ду, لا то же самое из إعراب ду, امرأة مبتدأ ду. ТӀаккха цунна хабар такъдир лерина ду цунна. Хьахийнарг санна, то есть في الدار аьлла, лерина хабар ду цунна. لا رجل في الدار ولا امرأة аьлчи, لا رجل, لا نافية للجنس хир дара, رجل, тӀаккха اسم لا مبني على الفتح في محل نصب хир дара, или кхечара إعراب тӀетевжичи, اسم لا منصوب хир дара иза. وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. Цундела иштта хьолехь ши вариант ю вай. Хьайна рафӀ до, хьайна насб до. لا رجل في الدار ولا امرأة. لا حول ولا قوة إلا بالله. Или لا حول ولا قوة إلا بالله. ТӀаккха, масалан, لا أستاذ في المدرسة ولا المدير. Ала йиш ю хьан, или لا أستاذ في المدرسة ولا مدير ала йиш ю хьан. Шиъ вариант ю. ТӀаккха кхоъ хьал ду-кх вай кхузахь вайна хаа дезаш дерг. Иза ланах лаьцна дара, цу тӀехь кхачам бийр бу вай тахана, والحمد لله رب العالمين.